vez que eu acho que é guitarra limpa. Não, tem umidade. Umidade. Hear me. Without the moonshine. Without. Não, pá, às vezes é o tempo para água. Do you want to wait for the amplifier or do you want to do one take with the... Yeah, I can do one take with, but Bruno's just changed the snare anyway. Tava tão bonito! Okay. That's seven. So the idea of this is if you imagine a rattlesnake. Okay. Yeah? Yeah. In here, all is done, and I'm not one. In here, there. 16 things, yeah. Yeah, good luck.